Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha utar ken shighe u Easter ken inyom i Ar. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha Tashan u Katoliko Tiv-Zua, sha zough u Father Benjamin Mokee. Wuese nen Ter, gadia a doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Adua u sha utar ken shighe u mough u Kristu shin ku. Man nyian kpaa, Ter ngu zan hemen u koson se sha mkaanem Nav, gadia mkaanem ma Ter ma ne uma. Er yan Yesu Kristu mough shin ku yô, sha ashighe kposo kposo, tese ishigh Nav hen mbahenev. Kpa mbahenev fatyô u kaven ishigh ki Ter ga. Man ye hii nan ve mbahenev fatyô u kaven ishigh ki Ter ga? Mpin ne doo, kpa vem kenegh mpin ne una hemba wasen. Aluer we, aluer mo, aluer se cii se pine nen ayol a ase, er nan man Ter ngu a ande hen a vese se kav ga? Ter ngu a va hen a mo nahan m kav je? Man Ter ngu a va hen a vese nena? Ter ngu a tese ishigh Nav hen a vese nena? Ka kwagh u m soo u ôron kwagh sha mi hen sev mbu nyian je ne. Ter ngu a tese iyol Na hen a vese ken igbenda i itiar, gbenda u hiihii. Hanma shighe u or nan lu ken ime, or nan lu tsumen gbenda, man nan ve ikyua ikyua a we, shin u fe nan yô, ka Ter je a tese ishigh Nav hen a we la. Nahan gba pe u nôngo gbenda sha er or la nan due ken ime kera yô, or la nan fa gbenda man nan dondo gbenda u mimi yô. Gadia Ter ka mimi, Ter ka gbenda. A kaa er: Mo m ngu gbenda. Ka ior u me u tese ve, ve lu tile ha gbenda u mimi ne. Ka ior u me m tese ve gbenda u mimi u zan sha mi ne, sha er ve zua a msaanyol yô. Ior mba keren msaanyol. Hanma or cii nan ngu keren msaanyol. Kpa ior mba keren msaanyol sha gbenda i mimi ga. Ka kwagh la bem a lu ken tar wase ga ye. Ka kwagh la se lu zuan a mmem ga ye. I kaa er mbahenen mban ve lu yemen ken gar u Emaus yô, Yesu tese iyol Na hen a ve, ve nenge kpaa ve kav ga. Man Yesu va hen a ve er or u fan kwagh ga nahan, a pine ve: Ka nyi kwagh ne lu ôron hen yemen ne? Man cier ve iyol, ve pine: Ka we tseegh u fe kwagh ne ga ye? Gadia hanma or nan fa kwagh ne? Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, gba pe se wase nen ayol a ase. Gbenda u hiihii, gbenda u sha uhar u Yesu ngu a va hen a vese yô, ngu a va hen a vese ken mkaanem Nav ken Bibilo. Ka we ôr Bibilo, shin ka we ungwa mkaanem ma Aôndo ken Bibilo nahan, u fe we ka ishigh ki Ter kpa? U fe we ka Ter a lu van hen a we kpa? Aluer u kaa wer u fa yô, er nan man u eren kwagh sha imo i Bibilo ga? I kaa er or ka nan doo u ishima, ka u nôngo u eren kwagh sha gbashima u nan, u nôngo u eren kwagh wer i saan nan iyol. M eren kwagh sha mkaanem ma Bibilo kpa? M we ikyo sha mkaanem ma ken Bibilo kpa? Aluer ieren yam ngi kposo a mkaanem ma ken Bibilo yô, ngula tese er mo m fa ishigh ki Ter ga je la. Ka u fan tseegh ga, ka u fan man eren sha mi kpaa. Gbenda u sha utar yô, u Ter ngu a tese ishigh Nav hen a vese yô, ka u je ne. Ka me za adua, mo ngohol iyol i Kristu nahan, m fe mer ka Ter m ngohol un kpa. M ne jighjigh mer ka Ter m ngohol un kpa. I kaa er mbahenen mbala ve kav er lu Yesu, shighe u Yesu tôô bredi man na ve, ve ya yô. Man ve yam bredi ne yô, ve fa er lu Ter yô, Ter kera lu vea ve ga cii. Ter kera lu vea ve ga. Sha ci u nyi? Sha ci u ve ya Ter, lu ken iyol ve, ve kera nenge a Ter sha ashe ga, kpa Ter nyôr lu ken uma ve. Yila shighe u ka u ngohol iyol i Ter, shighe u ka u ngohol iyol i Ter yô, Ter ngu a lu ken a we. U kera fatyô u nengen a na hen ashe ou ga, kpa a nyôr ngu ken a we. Man Yesu ne iyol na hen iyol. Nahan gba mo, me na iyol yam hen anmgbian wam ugen ye. Gba mo hingir Yesu. Gba we u hingir Yesu. Gba se cii se hingir Yesu, mbayev mba Aôndo. Man ka er iyange Peteru, Yesu lu ken a na nahan, kera lu a mciem iyol ga, tile gbar gbar, man lu pasen loho i Ter, u Ter tsembelee, er se ungwa i ôr se ken mkaanem ma Tiv hii ma nyian maa. Aluer se umbur yô, ka Peteru u adua kar utar nahan, a tuna, er un fa Ter ga, a yevese. Kpa hingir er Ter lu ken Peteru yô, Peteru tile gbar gbar, lu pasen loho u Ter a mciem iyol shio. Kwaghcian ngu a na u pile ashe. Kwaghcian ngu a na u gba iwan. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, de se bugh nen ashe, se pine nen Ter a na se gratia na, sha er se kera lu ken iyumbe ga, se kav ishigh nav, se ngohol wen, man se yôôn gbar gbar nahan, se yôron tseegh ga, man se yeren kpaa. Ter a koso mkaanem man cii ken ashima ase. Amen. Fara m ker Yesu sugh kpishi sha Loho u Dedoo u ne se hisen mbu nyian. Yô, lu nen dedoo anmgbianev av, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.